Djasabra, mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe ña bosnan bon bini den mi studio, kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivnan riba kos, kosnan ku di mes ku ta bai over di ku ta pone riba social media. Mi tin ku bisa bosnan ku e lastu tempunan aki mi ta pensando ku pa bai tira e Sèrbètè den rin pasobra tin kombersashonnan kabida ku ta atmití, ta atmití ku si e ta hasi e kos aki anto kaba den e mesun rosea ei ta gewoon ta disidí pa bai defendé e vèrsi ku ta pretendiendo riba ku hopi bia ta kòm op neer riba happy wife happy life. Cual ama bisa do ta wek do ses anto mi ta esaki hopi jammer hopi jammer ami no ta pretendiendo nada mane mi a bisa cada ken tin derecho di tuma nan decision so a bisa bastante esey bida ta bay over solamente loke mi a bisa ta e decision cu ta tuma tin consecuencia consecuencia tin influencia riba bo bida dus. Bo no por ta haña e resultado, e konsekuensha di bo desishon, anto kaba bo ta reklamá e desishon. Aba mi so sa e koe ta make no sense pa mi. Ma ok, kiko mi kier a bai kuné bo sabi pasobra dos siman pasá mi a kompartí ku bosnan un video ku mi ta hoop ku bosnan ku ta wak e video aki a wak e video aki pasobra. E video aki a bai over di relasinan ku ta dura largu ta pasobra hende muhé ta soportá hopi kos di hende hòmber. Entonces esaki a bai over di e dama aki ku a pretendé esaki ku el a kibra ku su ku su frei maske ku esaki tabata un bon guy pasobra e ta tin un stènder kaba hopi largu. Cual esey tabata caminda cu e ta haya cu esey mester ta un bon guy pa e por mira e cosa casa. E guy a pasa e standard ey. Cu me disi ta nifica cu el a pasa su bon, anto tog blijkbaar e tog no ta bon genoeg. Anto a bisa bo sa fuera bo a tende cos aki a pa mi cos aki ta da mi dolor cabes pero atrobe ami no ta bisa cu niun hende mester ta mei eens pasobra a bisa bo sa no ta pensey ami ta traha video pa pretende cu bo sa mester ta mei eens cu mi pensa mei cos cu mi ami no ta pretende cosnan ey pero esaki ta e cos cu ora cu bo bay. Den e dama aki su comentario so esey a mas mi di la mi bay wak e comentarionan cu a pone bou di e video. Pa asina ki a pone luz riba cos. Des a nos bay wak kico ta e prome reactie. E dama aki aña shete shen di cuarenta reactie bou di su video. Te na ora ku mi a bai wak, anto tur ta di hende muhé. Anto p'esei mi kier a pasa kuné pa bo stan un par di esakinan. Esaki ta e dama ki promé ki ta bis'é ku e tambe a mesun kos, e tambe a kibra ku su su frei poko dianan ei. Maske ku e guy tabata trat'é geweldig, tòg e guy ki no tabata bon genoeg pa ta su kasá. 2680 otro hende muhé ta meens ta esaki su mes geweldig ku men di manera mi a bisa ta normalisá e kos. I otro dama ki ta bis'é ta ku hende hòmbernan di mes no ta kontentu ku esaki pasobra ku nan ta trata hende muhé geweldig. Ami esaki no ta duna bo e derechi pa bo ta huntu ku un hende muhé, pasobra bo mester ta ta riba e mesun lijn, riba kosnan ku ta importante. Anto el a sigui papia bo trobe ku ta kritiká hende hòmber ku ami no ta bai den esei. Kiko ta e komentario esaki a pone? Esaki ta bisa ku. Si bo no ta kompetibel ku otro ta un bon motibu pa bo kibra bo relasi promé di mes ku kos bai firmá. Okonde 2200 per hende muhé ta mes ke esaki. Kiko e dama ki tambe ta pone ta ku e ta gusta mira hende muhénan ku ta ku no ta no tin miedu pa bai kibra un relasi. Pasobra tin bia di mes bo ta haña bo ku huntu ku un hende ku por ta no ta pa bo hende. Dus di mes ta un blessing pa bo sa ku bo por gewoon kibra e relasi anto bai. Anto e ta bisa e ora ei hopi suerte den bo próksimo kapítulo den bo bida. 1230 hende ta mes esaki. Ok, kiko mas reaksi tin bou di e video? Esaki ta bisa ku e ta gusta e kos aki pasobra sierto hende hòmber bèrdat nan ta bon pa ta bo frei pero bo ta gewoon sinti ku e persona no ta pa bo. Despues e gevoel ei me kaba ta genoeg p'e kaba pa esaki. 880 hende di bes ta mee eens. E otro dame ki ta bisa ku ku nan ta gusta un relasi ku ta salú ku ta bon pero nan ta aske ku esaki nan tambe ta kaba ku e emosi di kurason. 1030 hende muhé ta mee eens. Ok, kiko mas ta pone bou di e komentario? E dame ki ta bisa ku e tambe semper la bisa e kos aki ku dis pasobra un guy ta un bon guy no ta nifiká ku e guy aki ta un bon guy pa bo. Anto esaki ta un tópiko ku mi ta pasa riba dje kaba ku bo stan anto. Mi no ta bay borde pasa riba e kosi pero bo sa be sa kaba kon mi ta pensa riba esaki. Kiko e otro dama ki ta pone pa mi vida ta bisa ku no ta papia riba esaki genoeg pasobra tin bia e no ta e no mene a bisa e no e guy aki no ta bo no ta bo kasá. Anto ey e kos ey ta mes ta okay. 789 hende muhe ta meis. Anto mi a bisa bo sa e kon aki ta kon nan ku bo ta tende hopi papia las temponan aki di otro hende muhe pasobra ke normalisa e kos. Serio mi ta bisa bo sta. Kiri hasi Martin? Esaki ta bisa ku e no por por relate mes tantu mas ku e mucha aki pasobra cuatro aña pasa. E tambe a kaba su relasi ku tambe ku un guy ku e ta konsiderá ku ta bon guy, pero e no tabata bon genoeg p'e. Anto un aña despues el a bin konosé su amor di su bida, kual ku awor aki e ta kasá pa tres aña. Anto e ta bisa ku ey e kos lo wèrk. Pa bon ke men disir un bia mas bisa ta bisa e dama aki go girl e ta kom goed 5678 hende muhe ta meis ok anto esaki ta un di relaxinan e reaxinan ku e dama aki a reageer ariba y el a bisa ey ami ta contento di tene esaki haya validez di kos kiko mas tin esaki tambe e dama aki tambe ta bisa ku. E kos aki en bèrdat ta algu ku e tambe a kibra ku su ku su eks tambe ku e tambe ta konsiderá ku ta ta un geweldige guy pero ey no bon pa ta ta su kasá. Anto el a pasa tres aña pa e haña pensa kon e ta hasi haña un persona ku di bes ku ta pasa e guy aki kual Aña pasá el a resultá pasobra el a konosé su kasá, ke men si el a kasa ku un otro persona. Anto bou e otro dama ku tambe ta bis'é ku e otro hende muhé nan tene ki hopi suerte ku den boso bida ku un pòpchi ku ta hari ta yora anto ku un duim omhoog. Despues riba bisa, bisa nan ta bisa nan ku e go girls. It's ok. Ki reactie ma tin bou di video? Esaki ta bisa dama ku tene ki wak mi ta un poko kurioso. pa mi sa mas. Pero ey, mi ta hopi contento pa bo cu un e popchi musico ta yora ato cu un corazon patras. Dus loke mi ami lo ta gobodé ta cu lo e ta sinti cierto manera riba e dama su historia cu el a conta, pero e ke sa mas. Anto e dama aki di bes ta e cos grappig. Anto e ta bisa e cu e ke gaya tin un conversacion blijkbaar cu e gaya bis'é cu e gaya tin un problema cu algo. Anto e algo cu e gaya bis'é aki e no por yuda e gaya cune. Anto el a resa na Dios cu di mes pa e kita e gaya ki fe su caminda si e gaya no tap'é. Entonces mi ta kere ora e lo el a un señal cu e gai no ta p'e. Dios ta p'esei el a kibra e lasi. Kiko mas reaksi tin bo di e video? Esaki ta bis'é ku e ta haña ku e mucha ta ekspresá su mes geweldig. Anto esaki e ta haña masha masha geweldig mes di e mucha aki. Anto e esaki tambe ta un di e reaksinan ku e dama a reageer riba dje ku el a bisa e persona aki masha masha danki mes. Ki reactie mas abo riba di e video? E dama ki tambe ta bis'é e ta hopi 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 mees kuné 100% pasobra su kasá tambe tabata geweldig pero no tabata ta su kasá. Anto e ta hoop ku un dia tambe lo e ku ke men ku e gai lo haña un geweldige dama den su bida despues. Kiko e otro dama ki ta bisa? Si, e tambe ta bisa ku en bèrdat tin bia e kos ta gewoon un gevoel. Pasobra e no sa dikon hende den e komentarionan ku nan a pone aki di bes ta konfundí. Pasobra di mes tin bia en bèrdat e hende no ta kompartí ku bo, anto e kos no mester bira ekstrem. Anto mi ta bisa bo stan asina aki nos por keda scroll den hopi di reactie pasobra mi a bisa bo stan shete she pico pero abi no ta bay sigui bay scroll den tur e reactie aki pasobra mi ta kere ku awor aki kaba bo sa mester haña un idea ta kiko ta e point ku mi ta bay mak pasobra wanneer bo sa mira tur e reactie aki ta tata positief tur niun no a bisa hey wara laga nos ban duna e dama aki un reality check ku wak e kos ei ku bo ta pretendiendo ei ta gewoon absurd pasobra bo ta bisa bo sa pa abi e kos ei gewoon ta absurd ku wak ku mi ta dispensa riba e kos ei trobe no ta hopi ta e kònsluiting serieus pero blijkbaar Ta e kos geweldig. Anto por ta tin di boso ta wak e kos ta bisa ku wara m'a wak e video ei ta bèrdat ami ta mira ku tin problema na e kos. Pasobra mi dama gewoon a tuma un desishon anto di mes ki tin faker na e desishon. Laat mi mak un kos hopi duidelijk. Ami no tin problema ku e dama ki su desishon. Sa mesa e kos ta bin regel numero uno, tur hende tin règt di tuma e desishon. Ami no tin problema ku e desishon. Loke ku ami ta pone lus riba dje ta ku ami tin problema kuné ta e kontradekt i e motibu dikon ta traha e videonan aki pone. So a bisa bo stan ta pone videonan aki pa haña valides di kos. Awor de anto e contradict esei ta e parti ku mi ta haña mas bonito pasobra bo a bisa bo san e kos ei si bo tende e kos ei e kos ei ta absurd. Ke men disir bo tin un standard haltu kual ku abo ta bisa te nan ta e gai ku ta bon pa ta bo kasá. E gai ta pasa pasa e kos ei ke bai anto ainda bo ta bisa ainda no ta bon genoeg pa ta kasá. E kos ei no ta make no sense. Abo di a pesey li so abi tin konai mi tin problema kuné. Anto ta pesey ami kier a bai ku bosnan awor aki na un otro na un otro video pa asina ke wene mi a bisa bosnan pa mi a mak pa mi mak mi point. Ok pasobra. E guy aki un par di dia despues a tambe a graba e video ki pone. Anto e ta titula ku el a kibra ku su frei di sinku aña. Anto eigenlijk mi ta kere bay pasa de hele video pero mi ta bay hacié tog pasobra mi ke pa bosan tende tog ta kiko ta e ku e guy a pone. Dus laga nos ban wak e video anto despues mi ta duna bosan de grote lijn ta kiko ta kiko. V-play. Alright y'all, so I just broke up with my ex of 5 years and I literally have no complaints about her. Like, she was perfect, right? I used to like didn't have a car. Now I have a car. But when I didn't have a car, she used to let me ride around in her car all day while she was at work. And I still didn't have a job. And I like, and it doesn't get any better than that. She used to pay for all the meals. She paid for the bills, all that, until I got my stuff together. But it was just something about her. It was just something about her I just couldn't comprehend. Like, I can't really explain it to you all, but she was so perfect. But you know how somebody can be good to you, but they're just not that good person to you? You know, like, they're that perfect person. But it's just, to me, it's more than just being a perfect person. Like, but they just wasn't that perfect person for me, if you get what I'm saying. Like, it just doesn't make sense. Like, and I know it doesn't make sense, but I'm going to try to make it make sense. But she was so perfect in every aspect. She looked good, made good money. Like, I made $30,000 that year, but she made $120,000 and she still humbled herself down to come mess with me. She buys me meals, even to this day. Like, I go home, she'll text me, ask me how my day's going. And then, like, she'll DoorDash me some food while I'm just at the crib not doing anything. And it's just like, I really can't. It's just, I had to make room for who I truly love. Like, even though she was all good and dandy and perfect, I have to make room for my wife. Like, someone who I truly love, even though she might not be as good as this person over here. Me and her goals just didn't align. So I'm just going to let her go and let, I'm going to let the bird fly. You know, I'm going to let that go, even though she was good to me. I just have to let her go. Like, she'll be good to somebody else. I had to really let her fly away. Like, honestly, she was a blessing to my life, though. So perfect. Good girl. Let me drive her car for real every day. But she literally took care of me. She literally upped my standards. She upped my standards. So now, you all know my standards were already high. She literally upped my standards. So now, you all know what's going on. On to the next. I'm about to find my wife, you all. For real. Okay. Maar eu só te que e guy que su vooral también su opción tu dia mucho be. Onde oli se gosta ahora mi tere costa aqui tá é hoop de leke be. Onde a do di con ik vooral aqui também opción que sunje mucho mue pa sombra ta imenso vooral di e mucho mue e la que draai e rol na om. Die mensen la cambia hier en daar tiki mes pa e cos nota che obvious e ku di ves ku ta e mucha su verhaal ta contando, pero si bo wak den grote lijn e también su optie ku es un. Ok? Pero wo mi ke pa bai ku bostan den e comentario nan ku e guy aki aya bou di su video. E guy aki aya 17.950 reactie. Ok, dispara que durante por algo coisa. Ok? Kiko de reactie ku pone dama que ta bise ku e ta contento ku pa e dama ku e guy vai lagi. 68.300 anda ainda também. Ok? E outra dama que ta bisa e costa zona mané ku ku Dios ta bota a escucha e dama ya su su rezamento que me dizer ku ku e gaia bela gueta da um bom cos. 54.000 também é isso. Ok? Queria que se pone. Essa aqui tá e gaia nan ku sprinka sprinka lady ta papi DJ. Que me essa aqui tá me dá um dama ku ta sinta wak. Sprinka sprinka lady com uma pista passando DJ. 22.300. Ta mes. Ok. E kiko dame ki ta bisa? E ta bisa, e gai ta bisa ku e gai ta trata pa haña su kasá, pero ey, pa dis kabi pèrdè ku e pòpchi ku ta hari, trobe ku ta yora. Ok. 43 mil ta mes. Ok. Ah, ke dame ki ta bisa? E gai ta bisa ku e dame ta su mami, anto awor aki el a bira un big boy, anto di mes awor ta bisa ku e ke un kasá. Trobe ta hasi chèrchi di e kos. Ok. Ki reaksi Martin? Ku hey, e gai aki di mes ta sabotá su mes. 38 mil mes. Ok. E dame ki ta bisa, ok, wara kiko e gai aki ta yap about. Awor de 31.600. Hey, você ta como de un de bayendo. Ke wil decir, e mes un verhaal. Pero di repente e kos no ta klop mas. Ah, ki komentario mas tin? Esaki ta bisa, esaki ta tur hende muhé su kibramentu story. Ke decir loke ku bia mas 15.900 ta mes. Ok. Ki e dame ki ta bisa? Basically esaki gai ki di mes ta kosa su eigen waarde den asina asina abou ku e no por akseptá ku un hende ta stimeche tantu ei. 7000 WB. Eis, ki komentario mas tin? E dame ki ta bisa pa no wak un gai ora ku nan ta den nan lows di low. Anto e ta mak e merke mane ko ku hey, hey, m'a komprondé mane ko e ta mak un note van ke men disi sta hasi chèrchi atrobe. 3400 ta mes. Ok. E otro dame ki ta bisa, hey, di kon bo ta dis bisa ku bo ta un hende ku ta usa hende. Oh, de kiko mas reaksi tin? Esaki dame ki ta bisa, esaki ta proof ku hende hòmber den relatie ten ku nan ta kibra hende muhé, kleineer nan, pone nan na nan nan rudia pasobra pasobra den plas ku nan ta laga esaki sosodé natural. Trobe 2800 ta wees. Ki reaksi mas tin? Hey, esaki ta bisa, dame ki ta bisa ku hey, tende ki basi lo korekto pasobra e dama ta meresé mihor. 1700 ta wees. Asina mi por keda scroll den e kos aki. Komo sta? Pasobra sta 17 mil. Tur a bai riba esakinan. Ok. Anto e nan trobe mi ta bisa bosnan ku ami no ta traha video pa defendé mi hòmber. Ami ta traha video pa pone lus riba e kosnan aki pa realisá kos. Ok. Kon un kos ku ta ta normal ku no ta mira e problema den kos, go girl, e mesun verhaal ta kue ta draai e ròlnan om. Di repente niun positivo reactie ta bin, niun positivo, tur ta dos negativo ku ah mes awor aki te gai te te gai ta kota malu e kon ta bon. Anto ora ta bisa bo sa bo sa tin ku rekonosé ke kon ta bai hopi gevoel. Ya mi ta sera mi ta keda pasobra di pone lus riba dje. Fe ora ku hende muhé ta hasi ko no tin problema, hende hòmber ta hasi ko di repente ko no ta klòp mas ta bai hopi gevoel. Pasobra ta mes verhaal aki e dama a konta, mesun verhaal. Pasobra ta esei e gai ke hasi, e gai a kue e dama su verhaal i el a bisa lag'é dis, pasobra mi ta kere e gai aki tambe ta men ku mi, tambe ora el a tende e verhaal aki e kos ta absurd. Pasobra mi ta kere bisa bo sta teida ku mi ta bori papia kos aki, mi ta bori haña konsluiting. Serieus mi ta bisa bo sta. El a haña e kosnan absurd ku e di, pasobra kiko? Mi ta bai ku e verhaal aki, mi ta draai rom, draai om, anto bai bai wak si nan ta haña tambe ora ei, ku ta men ko ku nan ta haña pensa di e e di e hende muhé. Anto a resultá ku e ta tin rason. Anto ami a bisa boso, ami ta bisa e kosnan aki, ami ke pone lus ariba pa realisá. Ku e kosnan ta bai hopi gevoel. E kos no tin nada di ke ber ku e kos ku e oh di ke di ke ber. Ey, trobe abi ta dis mi ta pone lus riba kos. Esunnan ku ke skucha hala patras por wèrk i mi a bisa por ta mi por skapa un hende hopi hopi elende. Pasobra si ta apseptá kos, realisá i apseptá kos. Mi ta bisa te ora bo por tuma otro desishon. Skapa bo mes hopi alerta serio mi ta bisa bo sta. Te kinan mi ta yega awe. Mi ta desea tur hende un geweldige dia di Pasen ku ta bini aki. Mi ta spera ku bo stan lo ta pasa geweldige dia. Ora bo stan bai poko poko kuida kurpa i lo mi mira boso den mi proksimo video.